Нужеца халабе гьаб росулъа жакъа къуялде щвезегӀан чан чи хӀежалде арав. Гьел хӀажизабазул ращтӀалгӀаги какде рачӀанани кӀиго-лъабго мухъ цӀун букӀинарищ? Кир гьел хӀажизаби ругел? Гьединищ нилъеца Аллагьасе гӀибадат тӀубитӀулеб? Гьединан цере рукӀараз тӀубитӀун букӀараб анани, нилъее кьураб Аллагьас дозиеги кьелароанищ? Инжитлъи, гӀар, нахъе ккей, къимат гьечӀолъи, гьайбат гьечӀолъи, гьеб кинабго Аллагьас нилъее кьуна, нилъ дол гьабазда нахъ, шагьватал лаззатазда нахъ хваби гӀадина нилъ араб заманаялъ. Цинги нилъеда кӀучана нилъ Аллагьасдехун руссизе, какде эхетаниги дуниялалъул ургъел, хубалазде щваниги дуниялалъул ургъел, шагьватал лаззатал. Гьел жакъасеб къуялъ нилъее къварагӀаралдасан ккола, нилъее тӀоцебесеб дарулъун жиб кколеб дин нилъеца хӀакъикъатгун бусизе, загьиралда нилъ гӀунчӀечӀого. Ва нилъеда бихьула жиб-жиб русулъ къуйдасул къуйда Аллагьас нилъеда тӀаде риччалел балагьал. Гьеб балагьал риччаниги кантӀуларел гӀадамал ва хадур ругел гӀибрат бусунгутӀи, жив хвезе вукӀи жинда лъангутӀи, ва цогидазда тӀаде гӀадин балагьал жинда тӀаде риччазе рес букӀиги, Аллагьасул къудраталдаса гӀадан чи вахъунгутӀиги. Гьедин гуреб анани чӀехӀе-чӀехӀиял улкабазул бутӀрул хвелароан, кинабниги къуват медицинаялъул жодохъ букӀигун цадахъ. Инсан Аллагь цӀуничӀони лъицаго цӀунуларо. Аллагьас баракат гьечӀунани лъицаго баракатги лъуларо. ГӀарцуца чиясе талихӀги кьуларо, кӀудулъиялъ чиясе талихӀги кьуларо, Аллагьасукьа хӀинкъиялда нахъ букӀун гуруго. Гьеб нилъеда лъазе кколелдасан.